Topan minthanna ngah ta hen. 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 Tuni-in Pasian kammal ka zak ding Pasian thute in ka nuntakna ka khan tawntungin hong lamsang, hong domsang hen a ci tengin ah khut lamto. Hei! Na khe kik vo, a lam masa le lam nunung kibang lua hi maw, thupha maw? Khatvei lai. Topa kammal in ka nuntakna tuni a kipan hong kilamdang sak hen a ci teng khempeuh khut lamto. Hei, lungdam ei, na khe vo. A masa le a nunung kibang ngei lo hi. Lungdam ei. Hai le, tu laitakin leitungah Zomite tenna gam 35 ah kiom ci-in ah Zempaupui research bawlna ah mukhia a, gam 35 i omnate sung panin gam 15 in Zomi innkuan kipawlna kinei zo ta hi. Tua Zomi innkuan kipawlna gam 15 Kawlgam a kihelin i vekin ah i neihna tungtawnin Kawlgam le India gam sim lo leitung gam 35te sungah, lungdam ei, Zomi biakna kipawlna a lian penpen ZBCA ahi hi. Tu laitakin leitung bup Zomi innkuan kipawlna LZI ah Vice President tavuan ka len hi. I Zomite sungah minam khat bek ihi a, i tenna a mun a mual zui-in i awkaih kilamdang a, Kawlgam ah i tate i omna huang le kuam zui-in hong pau uh a awkaih. America i tun takteh Mang awkaih tawh hong kai in hong pau uh a, ahi hang Zomi vive kihi hi. Awkaih pen a kum, a hun, a mun zui-in kikhel a, minam hihna pen, i identity pen cikmah ta in kikhel ngei lo hi. Sanggam Lamka lamate Paite awkaih a zang Zomi hi a, mun tuamtuam ah awkaih a kibat loh hangin telcih takin i kitel a, minam tuam in sum in hong khen hangin, gamlim in hong khen hangin, i sisan kikhen thei lo ahih manin, tuni-in nai gamla ci om loin, pawi lian pawi neu ah, ka nau aw, tonkhuang kai e, phualawng zongin a ci bangin a kizong vengveng a, singnuai gammual om ta leh, tuipi tuitai nang hal ta leh, pawi lian pawi neu i neih ciang, i lungdam ciang, kiko in kikaikhawm i hihna tuni-in a kimu thu ahi hi. Tu laitakin ah full time nasepna mun thum nei ing. Kawlpi ah Bethel Zomi Tuiphum Pawlpi ah church pastor hi-in, America ka innkuan va sang ka kong om zo kum 2 le lang a phak hangin ka pawlpite in full time khasum tawh tuni dong full time pastor mah in hong zang sensen lai uh a, ka khasum pek khat zong hong khiam nai lo hi. Tua bang dan pawlpi mi Zogam ah a tampi tak a pian ding thupi ka sa hi. A siate sangkah cih thadah gospel a paikal nangawn a, a khasum a tatsak pahpah tampi ka mu a, America ah a siate in visa a ngah ni a hong pai kha khat zong cing nai lo a, inn lamah pawlpite kikumin a siapa uh khasum na pia nawn lo cih khawng om a, ahi hang ka pawlpite in kum 2 le a lang ka pha ta a, khasum full time in hong pia sensen uh ahih manin Bethel pawlpite i senior pastor ka hihna zong hi lai-ah tua tawh zong ding ing. Tu laitak ka sangkahna Louisville, Kentucky ah zong pawlpi kem siam ah full time hi leuleu ka hih manin, khasum a full time in hong pia leuleu ahih manin Kentucky Louisville te i siapa zong hi. Lai Siangtho sang full time in kah leuleu ka hih manin ah, Tua zong full time siamah in, part time ahih leh bel tu laitakin leitung bup Zomi Innkuan ah Vice President hi-in, ZBCA ah Vice President mah hi-in, gambup mite i deihsakna tawh zing ciang a kipan Secretary General sem dingin a tavuan nong pia uh a, tua pen nasep lian mahmah khat hi ding hi cin zong ngaihsun ing. ZBCA kum 10, 2012 na piang kiukeu in, ei teng lakah a thei kha seh 10 zaw seh khat khawng hi ding hi hang. Kei zong tua in om lo hi. Kum 4 a pha pan naupang pen cingtak nai ding hiam aw i cih leh khatvei ni takah naupang nong ding pen kum 4 khawng hi dingin, a hang kum 70 papi kikhawm ngei lo sanga hangsan zaw hi. Halleluiah. ZBCA pen i pian kum, kum 4 pha pan napi in i hihna le i nasepna pen Golden Jubilee, Diamond Jubilee a lak cing hi cin ken a mu hi. Ka pawlpi pian zo Diamond Jubilee, Golden Jubilee cia a awngawngte in ZBCA i nasep zah a sem lo tampi ka mu hi. Tua ahih manin tuni in i nasepna lian hi. I tungah Topa lungkim hi. Biakna kipawlna ahih manin Topa a lungkim nak le i ma kihong hi. Halleluiah! Halleluiah! Zomi kipawlna tampi takah tu laitak kipawlna 20 val a tavuan len ing, panmun nei ing. Tua 20 val ka panmun letna khempeuh ah bang gen den ka hiam cih leh, Pasian bulphuh a i kipawlna a kalsuan leh 100% kong support ding a, Pasian i bulphuh lo ni ni kei a tawp ka ci lian hi. Bang hiam cih leh Pasian om lohna a foundation om lo ahih manin tuk ding hi lel hi. ZBCA in Pasian bulphuh in, Topa aw, nang mahmah lian lua na hi cin. Dena inntek pawlpi kem siapi pa citakin, dena i praise and worship bawl sungah Topa Pasian nangmah khut ah na bawlsa cih praise and worship makaite hong teelteh, tua a tangkim hi nai kei ve aw. Gual nih khawng sa pan a singkhuah suang tum a sa ta kibang pai ve. Praise and worship makai teng happy tak dong ding sin ua. Music tum teng tawh, music tum teng tawh, koi ah, music tum teng koi ah, koi ah, koi ah. Khat le khut beng na Topa tawh ni ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Pasian sathau na om ei. Nuam mang ei. Inntek pawlpite zong tutung a min hong kigen le uh la, bawlung team khat zah zong phak tuak kei e. A nasepna peuhmah uh la, inntek hih Mangkang pawlpite sang nasia zaw zel e. Inntek pawlpite khempeuh hong ding sin ua, khat le khut beng Topa tawh nuam leuleu hang ei. Inntek pawlpite khempeuh, inntek pawlpite khempeuh, ka lai, lai, ka lai sai, ka lai sai. Khut beng na Topa tawh, Pa tawh, Pa tawh, Pa tawh. Lungdam ei, lungdam ei. Na nasiat dan uh pen kap ning cih lo bang ka gen dat hi nawn lo hi. Lasa a naupang hi tan khat lah ka lau ding lah ci lo. Tua sang a lian zaw deuhte lah ka lau ding lah ci tuan lo. Action khawng pia. Nupi papi cin teng 10, 10 in action pia cih khawng, khuaiza sa cih khawng pen tua a kikaikhop mahmah hi ve, haksa. Thum vei bang kitot lo a, kitangtun lo ahi ve. No bangzah vei kitawng cin thei kiak ahi hang, thong a na kikoih lo hampha hi ve tua maw tua. Zindo lam peuhmah inntek sem mun pha mahmah. 2012 kum in a Zizete pawipi Kawlpi ah inntek zindopi hi ing in. Vai zenzen lo ahi ve. Meh lim lo a phun mah om, lim lua kisa a duh beh la om. Lupna nuam kei ci a phun la om, nuam kisa kikhawm man lo ciang a ihmu zong om. Inntek khawng peuhmah sem leng Sia Thawng No in zin leng na do siam thupi mah, zin tun siam zong thupi hi, ci lian hi. I tutung inntekte i volume pen khauh ei, na sia sa lua ing. Tua sausau te pawl zong ai ve. Zo thau, thau sawng el te ho bang sausau nong i ven. Tua in ah kei kong kihel zawh ZBC sungah kum nih le lang khawng pa panin ka naseppih diakin ah hong makaih Sia Kap Mang, Sia Pau Lian, Sia Kap Tawngte, Sia Tual Mangte, Sia Thang Boihte, a diakin ko teng a sun a zan, ci-in tua zan bel kithuah kei hong sun a maw. A sun a zan va cih mawk ding la zan a kithuah lo hi te maw. Tua in kithuah in ah kha lai se. A ko teng mahmah a zen pen meeting tu in zingsang nai 3 bang sat in a lum nuam om nai lo. Khai guai i zi taten zong kilawm sa nawn khen te lum ni ci-in ah tua le ci-in hi mah ei ci-in kuamah lum tuan lo. Nopsa lua a lai sai. A tua za kingai mawk i te. I nasepna bel Topa lungkimna khat om mawk ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Nuamsa. 2014, 13, 13, 14, 2014 in ah Tulsa ah Reverend Doctor Pum Za Thang hong kihel kha in, tua Reverend Doctor Gin Khan Khual hong kihel kha in i khawmpi ah kei tua in ah lengna thungai hing. Nungkum in ah Reverend Doctor Suan Pau maw, Sia Suan Pau, Kawlgam bup AG a lian pen Sia Suan Pau hong kihel kha in, tuate Reverend Tuan Khan Mung kihel kha in, tutung teh, ya, Reverend Doctor Ngul Khan Pau te nupa le Reverend Kham Sian Khup bang Pasian thu lamah hong kihel khak teh, a kum simin Topa'n i mite a thugen ding, a lasa ding puak piang puak mawk mahmah lo. Lasate bang pen tun a ni la tom deuhdeuh ve hong sa leu dimngek khawng hong kuai tan dekdek hi vaw. I hun zangte khawng zong zanta bang sermon pen zan 11 ah a pai ahi ve. Bawlung sui en ding cih le lo zan mang kei maw. A yang Topa'n zangin Pasian kam hong kipulak in kuamah man ka ciah ding a ci khat lam lo. Hing sinsen in gialkia bangin Pasian kammal hong kiziahziah a hampha hi hang. Zanhal zanitak Pasian in a mite zangin hong puakte uh saptak buangsa hanga tunin hampha hang ci hong gen nuam ing. Tua ciangin tutungin khawmpi simang pai Germany pan, den ordination le ing Kawlgam pan i ta leh sia tampi tak, upa tampi tak hong pai zong hampha lua kisangin i lungdamna lian hi. ZBC in all di pahtawina i piak mi 15 a cing ding ta a, Kawlgam Zomite sungah mipil tangthute, tangthu kisutte, ZBC te kisut tangthu kel kha loin Kawlgamah pilna thu a kisut thei nawn lo ding Zomite sungah a om phial i ta hi. Pilna thu ah, haina thu ah bel kihel kul kei. Tui dong tuah lai-in zing an om lo, nitak an om lo, inn le lo nei lote biakinn tui in taimang, a inn tui in taimang. Kal khat sunga i veka i piakkheh pen i don hi lo, i piakkhiat teng 400 le teng 50 hong val zin a, tuate lakah teng 200 le teng 42 hawmna ah kei ka va kihel kha a, papi nupite khitui luang keuhkeuh in kong kinga uh hi. ZBCA gam mite tungah Zomite kong kinga uh hi, sia aw, ci-in ah i theih khak loh, i muh ngei khak loh tampi tak khitui luangin hong nohsiat ciangin, khut hong let ciangin, aw, bangmah nei khang hi kicih sasa in nuntakna tampi a kihonkhia hi mawk hi. Lamdang hi, lamdang hi. India gam a i sanggamte salpha kua, sanggamte laizomte mi kua hong sih ciangin ZBC a makaite kikum sepsep in, lamkai sanggamte salpha kuate koi cih ding, i laizom tehteh ci-in cingtak cingtak lo ci loin sum le pai kikhak hi. Kinusia thei lo, kimawk koih thei lo. Tate mun khatah an duh a kap khat pen kapkap sak cih bang om thei ding hi lo. Tua ahih man tuni-in i maban tampi om. Tonsim a mei hong kang, a pi le a tute nih kanglum. Cikha mei hong kang, inntekpa le a tapa kanglum. Tua thute zakteh kua pawl, kua veng, kua beh, kua phung, kua kaih kikan lo. Sum mi Kiting kitu, kikhak hi mawk hi. Khut beng ni, Topa in minthanna ngah ta hen. Mailam ah zong i misate khitui nul nading thu om a, i misate laptoh nading thu om a, panpih nading thu om a, a dangtak a gilkial mite om leh sep cihtakin sem lai ding hi hang. Tu laitakin ZBC sungah mimal 3000 val pha hi hang. Mi khat in pek khat ta bekbek tawh huh leng muivun khop mahmah ding hi. Tu zawh kum 5 ma-in pawlpi state khat a khat hong kizom ding a, pawlpi a tawm pen 50 phak kul ding hi. Leitungah pawlpi lian penpen Doctor Yonggi Cho-te biakinn ah Yoido Full Gospel ah Korea ka kikhawm a, a sumpi donte uh tawh NGO na sem lel mawk uh hi. ZBCA in mailam teh i pangip sawm khiankhian a, i piak in mi a hingsak NGO nasepna lianpi hi pah mawk hi. Tua ahih manin i khut i khe zang hi. ZBCA sungah ko pawlpi, ko beh, ko phung hong huam kei ci om loin, biakna A pan Z kikal, Pasian a bia nuam, America gamah a om ahih naknak a leh ZBCA kalsuan dan tawh ko zong kalsuan nuam ung a cih nak leh, kua awkaih, kua beh, kua phung, kua bawng cihte, kua pawlpi cihte kan loin, itna lainatna tawh khut kilenin nasep khop ding a kikhentat ahi hi. Billy Kim, Korea te BWA president sem ngei pan bang gen hiam cih leh, "When a man meets man, history happen. When a man meets God, miracles happen." Mi le mi kimu leng tangthu piangin, Pasian tawh kimu leng na lamdang piang hi. Halleluiah. Eite i kimuh ciangin ZBCA tangthu piang a, Pasian tawh kimu ahih manin na lamdang piang ta hi. Tua pen i mabanah a kizom lai ding hi mawk hi. Tuni in ah ka lungdam mahmah cih hong gen behbeh nuam ing. Mai kum ciangin Topa'n lem a sak leh Tulsa khuapi ah kimu ngel dingin kilamen hang. Ka mitkha in galmuh cihcih khin ta hi, ka mang in hong kilak hi. Ka mang in hong kilak hi. Pasian kammal khat kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah hih pawipi sim ding a, thugen ding a i sap zong hi lo, lasa ding a i sap zong hi lo, a sim a sim ding a hong kuan Upa S.K. Kin Khan Pau le a lawmten la hong sa ding uh hi. Thugen ding zong hi lo, lasa ding zong hi lo, a sim a sim ding a Kawlgam pan hong pai maw? Korin nihna lian 5 a neu 20. Sim masa ni, kizui dih ni tua pen bel. Amah zui leng maw, Topa in a kammal omna gum ahih cianga, i kam tawh zui to leng, Topa in a dang teng a kem khol kei zong, hih tung ciang kem lai zong a dandan om dih hi maw. Hai leh, zui vo. Tua ahih ciangin, tua sang a ging zaw deuh. Tua ahih ciangin, kote pen Khazih tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhat in na om nadingun Khazih tangin a hong thum ka hi uh hi. Khat vei, mun khat sim lai zen ding hi ve. Ei ZBC a liuleu dinga Topa hong khiat zah dong ka tuat khat om hi, Lai Siangtho tang hi lai-ah. Isaiah lian 60, a neu 22na sim ni. A ngek pen mipa. Nak ci lai. A ngek pen mipa. Minam khat suak ding a, a neu pente minam lianpi suak ding hi. Keimah in Topa ka hi hi. A hun a tun ciangin keimah in thakhatin hih thu ka tungsak ding hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Hehpihna tawh lasa dingte khut beng tawh muak ni. Pai dih vo. Lasa ding a kisam zong hi lo, thugen ding a kisam zong hi lo, thungai ding a kisam zong hi lo. A pai ang pai ci hi lel mawk hi maw? Tua thupi lel leuleu maw? Hello. Lungdam ei le, ko lasak ngai kha dinga no hong painate hampha mahmah uh ci. Halleluiah. A mi zong nei nunla a la zong hoihtak na na ngaihsak vo le. Kawlgam pana lasa dinga hong pai ung ei. Sum bang bia in, gaw le lup le tha le mat kidem uh hi. Tulai khangthang momnote, gitlohna khaute phelin, sianmang tuang lam mi zuite, kimmang zingsa i gam lei-a, taikhua hong val, taikhua hong val e. Taikhua val khang thei ka law le, i gam zang lei, etin lawmsang, etin lawmsang e. Kuivum dawna phualva lungtuak in a tong kum, va bang lengkhawm, va bang lengkhawm e. Sinmang phanna i lenkhua, i zamkhua, i tumgingte, tan bang khekin sianmang phanna i nei ta. Satan phanna tumging tawh lam hong lak i tung sianmang, zangsul bang i zui takte, kimmang zingsa i gam lei-a, taikhua hong val, taikhua hong val e. Taikhua val khang thei ka law le, i gam zang lei, etin lawmsang, etin lawmsang e. Kuivum dawna, hei haw. Kuivum dawna phualva lungtuak in a tong kum, va bang lengkhawm, va bang lengkhawm e. Tua na pupa a khan lai, a hau a zong kideidan, kisimmawh in, gal le sa in kiman uh. Tulai khangthang momnote, gitlohna khaute phelin, sianmang tuang lam mi zuite, kimmang zingsa i gam lei-a, taikhua hong val, taikhua hong val e. Taikhua val khang thei ka law le. Taikhua val khang thei ka law le, i gam zang lei, etin lawmsang, etin lawmsang e. Etin lawmsang ZPCA, zingvai a hawm, tung sianmang hawm, siamna lawmlawm e. Taikhua val khang thei ka law le. Taikhua val khang thei ka law le, i gam lo le, ZPCA, etin lawmsang, etin lawmsang e. Etin lawmsang. Etin lawmsang ZPCA, zingvai a hawm, tung sianmang hawm, siamna lawmlawm e. na se sau sau sa maw. A soi a soi tur ka lawm ci dan in mai tai tua pen siat dan. Hi mai, khaw di vo. Kawl sing gah ci le khaw ken la khe di vo mun khat ah. Sak veve, tua bang ding mah hi. Khua khat ah pasal khat in inn lam in ah, lam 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 in, a sual ta in, a kawm ta in, a sum bei ahih ciangin a tungah bi khuh in, papi khat pai in, lam lam, a sual ta in, a kawm ta in, a tungah sikkang khuh lai ve a cih leh, pasal lam a lam ta veve, bi mah lam leng ka ci a ci bang dan in ah. Sak a sak ta veve tua bang mah ding hi. Ahih leh lungdam hang ei. Nuam hang. Den ciang hih hunpi man ciangin ah ordination service kizom ding a, tua ordination service i lut nadingin ah praise and worship te in ah la dawng khat khawng, dawng nih khawng na lem ding a, na sa dingin ordination ngah dingte le upate nih a pualam ah na om ding a, ordination puantualpi a silhsa, tuni a silh ding teng zong a pualam ah om in, tua tak ciangin ah i hunte kizom suak ding hi. Tua ciangin ah ordination siampi zangah i siate tungah itna tawh thupha a bawl nuamte bung kikoih kei kha mawk in, den khawng ciang hihte nih thum tak nawng sak un la, khangno pawl, khangno thum pawl in den lam ciangin kikhop man lian ciangin ah amau hih thum na tawi in innpuan a ding ding uh cin a, i siate tungah piaknop bangbang hih tengah kihihsak ding a, a ngah zahzah a kikimin kiomsak ding hi. Tua mangngilh kei ni. Ahih leh tu hun pen bang hun hiam cih leh Pasian tawh nakpi, Pasian tawh nakpi takin a kizop hun ahi hi. Zani takin Mualbem khuataw a lei om nawn lo ahih man, tui in tai khin ahih manin tua leitang a khau tawh a kaihte uh kawn, tuate pen, gunkuang note pen, sangsia a paite, khualzin mi nih tui laizangah a gunkuang khau kaihna kitat ahih manin tu dong a luang kimu nai lo cih thu za hi hang. Ka kingaihsutsut, ka nuntakna zingsang nitak sima ka phawk pen, nitak a a lum khempeuh zingsang a tho kik kim het lo hi zen a, cih ka ngaihsun den kha a, tua in ka kha thangno suaksak hi. Nitakin kilum kim napi in zingsangin kitho kik kim zenzen lo. Zingsang kitho kim napi in nitakin kilum kim kik tuan het lo hi mawk hi. Khe nei peuh leng a ding thei ding i kisak hang, khe nei ah a ding thei lo zong mi na om. Bil nei ah, bil nei peuh leng khuaza ding kisak hang, bil nei ah khuaza lo om. Kam nei peuh leng a pau thei i awk ing ding kisak hang, kam nei ah a pau thei lo om. Mit nei peuh leng khuamu ding kisak hang, mit nei ah khuamu lo om. Kawlgam panin ah i sapte sungah Reverend Lian Za Thawng a kici Sia Awn Dal i tapa pen a mit a vei a takin a neu kum 2 a phak hi pan a khuamu kilkel lo na hi mawk in, a ken a tua zah a khuamu lo ding a sa lo in, khatvei a in ko kiangah hong pai in teci hong pan mawk teh, khuamu peuhmah lo ahih ciang bang ci zen hiam cih leh, Jesu hong pai ding ken no teng sang ka ngaklah zaw hi. Bang hang hiam cih leh, Jesu hong pai leh ken Jesu mu thei ding hi. A nihna, na mai uh thu ka gengen hang ken hong mu lo ka hih manin no teng zong ken hong mu thei ding hi. Zi ka nei a, ta ka nei hi. Ka zite ka tate tu ding dong ka mu nai kei hi, hong cih teh, aw, zi nei ta nei kei, tu dong a zi mu nai lo hi maw. A tate mu nai lo. En mu thei. Hampha lo lo hiam? I hamphatna ngaihsut huai ka sa mahmah hi. Tuhun pen khat le khat kizop timtiam hun ahi hi. Tangtat hun hi nawn lo hi. Beh khat hun hi nawn lo. Phung khat hun hi nawn lo. Khua khat hun hi nawn lo. Kuam khat hun hi nawn lo. Kizop hun. Khut beng ni, halleluiah. Kizop hun. Tuate na hoih sepkhop hun hi. Khazih palai, Christ ambassador. Ambassador i cih kammal pen Latin ten ambassadus cihna a khiatna pen servant or minister ci. Anglo French ten ah ambassadeur, German ten embassy ci-in a khiatna pen service ci leuleu hi. En ei lai in en palai ci hiam? Ambassador te i purpose pen bang hiam cih leh khatna protect citizens. Gam mite kem ding. Support prosperity. Work for peace. Cihna thu thumin kigelh se hi. Tu laitakin Zomite UN ah Kawlgam aitangin ambassador khat i nei a, Pu Hau Do Suan ahi a, amah i za pen Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary kicihna hih za tawh Kawlgam bup aitangin UN ah tavuan lianpi nei hi. UN zumpi sungah 2014 August kha in ah Zomi min tawh, Zomi Innkuan USA min tawh Economic and Social Council status ngah ahih manin ah tua takah UN zung ah meeting ka va kah uh hi. UN zumpi sung ka lutna khempeuh laka tua Security Council room te zongin, Economic Council room te zongin, tua ciangin ah General Assembly room te zongin, tua khempeuh sang thupi ka sak penpen UN zumpi sungah a bul lam AK-47, a dawn lam guitar. Tua pen zom lian uh a, a bul thau, a dawn guitar. Tua pen kongkhak gei ah et theih dingin na koih uh a, hih a deihna bang hiam ci-in ka dot ciangin, leitung khempeuh a thau khempeuh guitar suak leh gam nuam ding hi, ci mawk hi. Tua pen AZBC tenten a Topa i phatphat khawng a, a tuah suaksak hi ni ta ve. Khut beng ni, halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah AK-47 thaute, M16 te pen guitar suak leh sihna pan hinna piang ding hi. Palai hoih i cihte pen kuate hiam? Hehpihna tawh Kimnu tui honsa in ka kiang koih vo. Hun zang khat peuh omna le tui a kiang koihsak ding, tua mangngilh lo ding hi. Tun pen dangtak hun hi. Kha thu bek lo, taksa zong a dang a kitak hi. Hei, a tui koih zong, a tui nei zong va koih lai o. Sial gensak cih bang om thei lo. Zani zan a pek a hi i di zaw lai tuate pawl zong. Tai memeng vo. Dangtak pau thei lo lianga kam khawng man kei le thugen pen haksa peuhmah ciau. Sia Pum nangin zong a miatman lakheh zel, koih zel ahih cianga pawlkhat ten na miatman na suahsuah nawngkai lo maw cih leh no tawh kisai nam kei ci bang dan. Lungdam hi. Ka tanu ahih cianga ka tua kha ka cih gawp nai le, a heh lo dih le lai ciam maw. A heh le inn pana phisian del ding e maw. Khazih palai hoih cihte pen khatna ah Pasian a lungkimsakte hi. Khut beng ni ei tua. Pasian a lungkimsakte hi. Pasian in tanu nih le tapa nih hong kemsak a, ka tate ka it dan kibang sinsen a, ahi hang a hun zui-in amau tungah ka lungkim dan kibang lo hi. I tate it dan kibang hi. I lungkim dan kibang lo, bang hang, i thu hong man dan uh kibang lo hi ciangin tawh kilamdang hi. Pasian in leitung minam khempeuh hong it dan kibang hi. Ahi hang ZBC te hong it dan a tuam deuh hong it nadingin amah i lungkimsak kul hi. Leitung mi khempeuh lakah Zomite mah hong it taktak hi i cih leh Pasian tawh i kizopna pen general pi a kizop ding hi lo in ah, kician tak le cik tak a kizop ding hi a, tua i kizop khit takteh midang tawh i zat kik ciang a bel zaisak ding mawk hi. Pasian tawh kizopna khawng zai tak a kizomte khawng a piangthak thei hi lo pai. Pasian tawh kizopna ciksak mahmah ding. Kawl a ka upate khat in, tua no lungdam kohkoh khawng pen tua Topa in hu hong kawm cih khawng, nitang khatang kawm cih khawng tua a ei bek hong kop lo hi leh tua hong aituam lungdam koh kul ka sa khol kei ci hi. Ahi hang khatvei ka lungsim Topa in hong lawngin tua mi khempeuh a kawm ta zongin kei hong kawm kei peuh lah a si ding ka hi lam ka telte ka lung a dam ci leuleu hi. Topa in mi a kawm ta zong ei hong kawm kei peuh leh a kisi mawk hi. Aituam a lungdam ding hi hang. Pasian pen kua tungah lungdam hiam cih leh maw, a lungkim hiam cih leh a thumangte tungah lungkim hi. Thumang. Thumang hi. Thungen ni ei cih takteh na hak le la lo ding, ngen suk pah ding. La sa ni ei cih takteh sa pah lian ding. Piakhia ni ei cih takteh sawk pah tengteng ding. Sia Kam Mang i thugen ka nuntakpih mahmah, ka zat ka lungdam mahmah pen, piakhia ding takteh nuam takin pia ding hi hang a cih ngaungau pen. I piak veve ding khat ve a paw ta, paw dan a kituah ta. Haksa ngeungau a, i sum khawng i dawh zawh loh hun om mawk a, a pia thei lai ding a Topa in hong hingkhawi lai, hong cidamsak lai cih pen. Hingkhawi ka cih takteh kammal na deuh ahi ve maw? Ahi mah lo maw? Ahi hang a man hi zel mawk hi. Ute naute, Pasian a lungkimsak i tate i it dan kibang hi. I lung hong kimsak dan uh kibang lo. I lung hong kimsakte in puan khawng a thak ngah zaw deuh. Pasian in leitung minam khempeuh hong it dan kibang. Zomite in a lung i kimsak a, a thu a i man leh a aituam itna i tung lak ding hi. Ei tu laitakin America gam sungah 10,000, 30,000 pha lo hi hang. Tam kisa lua, mun khempeuh Zomi bek a om kici kei. Afghanistan ah America galkap khat vek kisawl zah zong pha lo hi hang. Ahi hang ka lungdam dan pen i tuntunna ah Pasian bia ciatciat a i om mahmah tua mahmah thupi ka sa hi. Halleluiah, khut beng ni, halleluiah. I tuntunna Pasian bia. Topa lo peuhmah tawh kalsuan zawh ding ngaihsut a nei lo. A Pasian khawng ngaihsut khak in nei kei leng, ei teng khempeuh khauzen mana huihawk mang ding khin ding ve ni. Ahi hang tun Pasian thupha hong pia mawk hi. Nihna, palai hoih cihte pen upna sungah dinmun kician a neite hi. Um ngam ding, zong sin ngam ding. Tun pen maw Pasian in maw a um ngamte bek thupha pia nawn loin tua a upna a sin ngamte thupha pia hi. Abraham in Topa na tapa hong pia o mate Abraham a cih takteh, hi mai Topa, dam in ah ka zi tawh kikum nungin damdam vaihawm in, a lem kei lo zi le thai teng zasak in ngei ci lo hi. Um, sin, a sin ngamten Pasian vangliatna mu hi. um bek nawn lo ding, sin ding. Tuate pumpi sianthona a neite in palai hoih hihna ngah uh hi. Egypt nuntakna tawh kuamah Kanaan gam lut lo hi. Kanaan gam lut in Egypt nusiat kul hi. Zu ne baubau sa khawng le khaini muam tuibuk muam peupau sa khawngin Pasian thupha sang kei in, Pasian in hong zang kei cih bang teci bang kuamah kisa nai lo hi. Sia Thawng No in tuibuk khawng, za khawng, a mi nga ding himhim ahi loh dan. Ui nangawn in za tep loh pi ci. Vok tuibuk muam cih dawn om lo hi ve. Vok khawng tuibuk muam zeuzo nong le maw. Nget, nget, nget ci nong dingin. An khawng ne thei lo nong ding a ke. Zawng ngeu kun za khai ci zom lo pi. Seu sau za zen. Ganhing nangawn i a duh lo, en duh mawk leng ei koi lam a sawl bang ei a sam bang zal zo ding. Khanglui papite in sa a ben ciangin a sa pan nading mun phiat siang buang hi ven. Bang hang phiat siang? Kihei le a ging om le sa tai ding ahih man sa mat nadingin mun siangsak liang hi ven. Inntek pawlpi kem siapi banah PK peuhmah hih sungah hong koih kei un. Tua bel ka thukim dan mun khat ka tut leh ka din tohte ding zo lo ka hi khat vei. A bang hi dendan e ka cih leh PK kai to pen pan hong kah to mawk. A tua khit a mipi mah hun zat ding bek kingam nawn lo cia cia kul hi mawk hi. Tutna khawng a PK nusiate khawng nam vua le pen zebet tawh zong kituak nai lo hi lai. A huathuai dan zia pen maw. Gam thupite a pai leng zatepna smoking room khawng tuam koih nongin amau teng khawng zong kimudah tuak kei vo. Vanleng sung khawng a zatep pam le dollar 20,000 liau ding cia lai kisuang sinsen hi ven. Tununga lai kigelh khat ka simna ah Lufthansa a kici airline pi Europe vanlengte a pai tung lai-in first class a tuangpa khat zu kipia zo lo. Zu hawm nungakten zu pia zo loin a manager pipa pai phei in a va piak leh tua tangvalno pan kei nong piak ding uh zu teng vanleng hawlpa va pia un ci. A manager pan in a cih khit teh tua tangvalno pan kei nong piak ding uh zu teng vanleng hawlpa va pia un a cih tak ciangin ah tua manager pan bang gen hiam cih leh vanleng hawlpa pia lehang a vanleng lei ah hong kiatpih ding ahih ciang kipia ngam lo hi ci. Tangval pan aw hi maw, vanleng hawlpa pia le uh cin a vanleng lei hong kiatpih ding lau na hi uh leh kei zong hih zu dawn leng vantung pan lei hell ah kia ding ka hih teh ka dawn kei ding hi. Vanleng hawl laitakin zu nek kiphal lo hi zen hi. Pasian nasem zong ci kei nin, pawlpi upa pawlkhat bang zu nenen, zu kamnam khawng a meeting kal hangsan zaw lai uh. Agenda khempeuh ding pahpah nuam lai mawk uh. Agenda bang hiam cih tel khol lo a, tung phet in ah, tua na thugen uh, hoih kei. Siaten kha nih nih thu ngensa a ngaihsut agenda khawng pen amau zu kamnamsa phiat thei mawk uh hi. Pumpi sianthona lo tawh Pasian vangliatna kimu lo hi. Lungdam koh a siamte palai hoih suak uh hi. Lungdam koh a siamte. Hong kiphat tong mawk le hi lo napi khat zong a heh lua veva kuamah kiom lo hi. Inntek pawlpite bang pen na zin do dan himhim uh gina kei lua uh teh ci leng zan thum bang ihmu lo ding uh hi. Hei ang na zin do dan peuh pen kuang phak ding kei ci leng a den takteh maltuva khawng pai lai mawk ding hi. Hei le ah ka crusade bawl lai bang gen ka hiam cih leh nupite, piangthak nupi peuhmah kisem kithawi sinsen. Zomi nupite pen Sa nih le khat nei hi nemnom pah mawk. Kawl nupite teek semsem tena kha sa semsem a kinuh. Tua hi tak ciang hei le nupite cing ciang hoih tak i dang kithawi tena kha nu tena kha am kei le lei khong na nuh. Ka cih leh zing ciang lei nuang pai bel om sam kei ang puang pheupho vial uh hi. A pasalte zong a paam panin cil khawng valin thangah tuah khawthawt vial uh hi. Kithalawpsak in ah, Kawlpi a Galilee AG siapa Sia Kai Mang tawh Malaysia crusade bawl khawm in ah tentan hong piak ka ngaihngaih leh Jesu kisuangsak ni cih thulu hong nei hi. A bang hi so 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 zen ding hi a ci. Ka leh thu hong gengen leh buh cim le ga tam ahi zongin, gual khat i tui om ahi zongin, a kizomin kal khat bang huan le hang naupangte thungen nuam om nawn lo hi ci. Tua pen thungen dingin Topa, hih banga mehlim mahmah gual khat i tui om siangtho nong piak ka lungdam sia ci leng Topa hong kisuangin a maikalte aksa tong laih lian hi ci. Khut beng dia, halleluiah. Halleluiah. Lungdam kohna in na lamdang piangsak hi. Tun zani bang nupi pawlkhat tenah siate a laisai no ZBC makai siate thupi luaute hong cihte i tha khong nuam a that pian hi. I lung khong dam hi. Ken ka lawmnu kiangah ka nidangin bang gen kem cileh hun khong ka zat khit ciangin siam maw siam lo ci lo dingin i kimuhte na hun zat tha ngah luai hong ci pong leu cin ei zong i mut nuam tuam ding hi. Pawlkhat nupite in hun zang phet a lawmpa kiangah lawm lawm tua hong gen hi lai zang lo pi. Ci mawk ai cia lawmpate thu gen ngam nawn lo hi. Nupi pawlkhatte tua ci mawk ai ve thu gen lawmpa tha ngah kisa a ai ci ai ci kua no hong phat ding hiam cia hi ci ngah ngeu kilai lawm lawm tua hong khon gen tua ci kina lawm lawm liu kin lu ding ni ve ci mawkte lawmpa a dai hi lian hi. Tua pen bel vitamin hi loin kunai hi lian hi. Zomi nupate lakah tu ciang lamdang ka sak mahmah pen Sia Pau Pute nupa pen lamdang sa. Kha veng ding si na nupa na thupi lote. Mipi lam nga di vo. Mipi lam nga di vo. Khut beng dih ni ei khat vei. Dam ei. Nupa liana gospel paikhawm a tentan piakhawm sensen cih pen a lamdang hi. Oh. Zong kilai ngei lo maw le no? Na kitawng ngei uh hiam? I gamah hih bang nupa kop pen haksa hi. Haksa mahmah hi. Sia Pum Nang in nupite in kunai tang khat a pehkhap zawh loh hangin a pasalte om loh kalin aktui tang khat ngawm val zo hi ci hi. Mangkangte in a zite ka khuaizu aw, my honey, my honey ci ngungun napi in Zomite zite pen ka kunai aw, ka kunai aw ci hi. Tua bang hi lo hi ei pen tuni-ah Sia Pau Pute nupa lamdang sa ing. Ute naute tuni-in Lai Siangtho sungah palai hoihte kuate hiam cih leh khatna Abraham hi in upna le sinngamna tawh kalsuan hi. A omsa tung kinga leng leitung sep zawh ding bangmah om lo. Biakna nasepna sungah Pasian hehpihna tawh kum 29 biakna sungah Pasian nasem ta ing in. Kum 29 sungah kumpi uliante tawh meeting i kahkhopte haksa ka sak penpen amau budget a omsa lo peuhmah tawh upna tawh ngah lai ding cih amau budget gel nuam loin tua pen haksa ka sak mahmah khat hi. Ei biakna nasepna sungah pen 10 i neih leh 20 ngah ding a um ahih manin 15 tan a gel den hi hang. Halleluiah. I neih zah tung kinga leng ei koimah a sem zo ding om lo. I neih lai ding hi mawk hi. I neih lai ding. Tuni biakinnpi nuam mahmah hi ve. Tu photphot hi te hih bang biakinn pen a nei dinga tuna a kithawi hi ta ve. Hih bang biakinnpi ken zong nei ci khempeuh khut beng lo ziazia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. En i lamte sangin a model khawng sangsak zaw dingin hih kheu khausak lai ding hi hang. Hi zo lo ding hi cih ngaihsutna pen Jesu sungah om lo hi. Hi zo hi. Abraham in um hi. Sin hi. Palai hoih suak hi. Mosi thukan mi 12te lakah sawm in hi zo lo ding hi ci hi. Nih in hi zo ding hi. Bang hang hiam cih leh ei a nungta Pasian a biate i hih zawh ding hi ci. Lai Siangtho in ci hi. Hi zo lo ding hi ci a report piate pen Pasian in sisak hi ci. Phun hi, tau hi. A phun a ciakte Pasian in awi lo hi. Jonathan in Pasian sathau nilh David tungah itna tawh thupha a bawl manin a tapa khelbai Mephibosheth in kumpi tokhom ah ankuang um mawk hi. Zo, America tung Zomi khempeuh i theih ding ka lungsim khat ka ngaihsut khat om hi. Khui tampi hong kizuak hi. Laibu tampi hong kizuak hi. Pawlkhat ten hanghang uh a lei veve uh hi. Pawlkhat ten ahi mah hi lo maw, America gam i tun i mite i panpih theih nading ci-in ah lei uh hi. Kei ngaihsutna ah tu laitak America gam i tun thaman pen dollar a million, a million in mi a huh zo pah i hi lo hangin, khui bawl khat i khui khat pek nga i leisak, sawm a i leisak, i mite i gam pan a hong pai lungdamna tawh 10, 20 i piak thiamthiam pen den ciang Topa na sazian na gawm ding ahih manin i theih loh kalin na lianpi a sem ni ding hi ci-in ka kiciamteh hi. Phun peuhmah loh dingin ka ngaihsun hi. Tu zawh kum 10 khawngte kigen thei lo hi. Kawlgam khawngah America panin ah gospel i pai kik hun om ding a kigen thei lo hi. Gam i cih kigen thei lo hi. Kumpi thu hi. Thupha bawlbawl, thupha bawlbawl ding, phun se lo ding. Kong tunu kum nih le lang sungin ka inn vuang giak Kawlgam pan Pasian nasem, India pan Pasian le Kawlgam pan a gawm tu ciang 89 sinsen hong tung ta hi. Ko a lupna khan khan thum in ah ka innkuan vua a ta lian hi ung. Ahi hang gospel zin khan ding khan khat awngsak lianin ka naupang teng khempeuh numei pasal nungak tangval ciam loin a vekun khan khat ah a ta lianin a vekun lumsak hi. Tua hi in ah ka lungsim bang ngaihsun ka hiam cih leh, kei hi tak a Pau Khan Khai pen i gam i lei ah Pasian nasemte zin a do theite Topan hong koih kha ci ka hi teh. A zin ka do khak, an ka vak khak, ka inn ka lo ah hong tun khak uh pen lungdam mahmah, lungdam mahmah mawk hi. Angtang hi. Ha? Hoih ta. Te, auto na ke dil te. Te. Tua ahih manin a diakin ZBCA sungah om pawlpi mi khempeuh in i gam i lei panin Pasian nasemte zin le leng gospel ahi zongin kua peuh hong paiteh angtang takin na muak unla, lungdamna khaici tuhin thupha na bawl tangtang un. Khamtung gamah kum 20 val ka khe tawh khualzin ing. Motorcycle khat Topan hong pian 2002 kumin vial 80 Khamtung tua zang ing. Topan tua khit takte mawtaw hong pia leuleu in mawtaw tawh Khamtung ah vial 80 kim mah mawtaw tawh pai ing. Tu in ah America Topan hong koih in tun vanleng tawh mawtaw tawh pai leng a nuam mahmah Topan koih in. A yang tuma kum 20 lai-a khe tawh ka pai hun mangngilh dek lo hi. Ka naupangten pa puan thak hong leisak in a cih teh, khawl dih vo. I puan thak i lei ding tangin khol leng i gamah hih teng khak lehang na lian khat kisem thei ding hi, vial tampi tak ci ing. A kisam khol lo khawng i lei behbeh sangin tua teng kholin i gamah Topa na sem leng tampi na hing hi. Na hoih sep hi mawk hi. Tu laitaka Zogamah zato lam le sang lamah wanzi minister pen Pu Pau Lun Min, Pau Lun Min Thang hi a, Zosiam Gospel a ka organizer pa hi, ka organizer pa hi na. Tunungin wanzi a ngah lian in phone set lian a, Pa Khai aw, Zosiam Gospel a ka paipai leh tua cidamna lam tavuan lenpi ahi ciamazi wanzi na len ing ei ci-in ah hong gen mawk teh lamdang ka sa hi. Ken bang phawk ka hiam cih leh na inn a zin hong tung Pasian nasem khempeuh na lupna nuam penpen aw na phiah khang laizanga na lupsuk na luptoh vial za sang a tawmzaw lo kong thei hi ven. Tun Khalkha ah Kawlgam sum teng 8000 val, teng 8000 val manah innpi khan kua a sungah om sungah lupna nuam penpen na lup ding hi ta mah hi ka ci hi. Pasian nasem a paite a lupna nuam penpen a awna a zan tuan teng lukhap teng lupna pan hong nawna phial khang laizangah a lumden pa pia tun kumpite lupna nuam penpen Topan lumsak hi. Halleluiah. Tangthu laibu sim hi lo hi. I mit a hi mu hi mawk hi. Esther numeino nun an tangin, an kuang lui-in, a mite suahtak nadingin palai semin kumpipa maipha va zongin va vil ahih manin kumpipa maipha ngah a, kumpipa maipha a ngah mahin Pasian maipha ngah masa hi. Pasian maipha ngah khit takte kumpipa maipha ngah a, Judah minam buppi a suaktasak nu Esther numeino nu hi. Sani ni antan thunget kinei den ahih ciangah naupangten cimtak thei pahpah uh hi na. Tua leh kan kuanpinun bang gen hiam cih leh cimtak kei vo maw tate, antan thu kong etpihpih nau denteh a result mu ding na hi uh hi, ci den. 87 kumin gospel pai kipan ing. 87 kumin gospel pai kipanin khuakim khuapam ah gospel ka pai a, ka vai tun ding ciangin ka nu in niang beel neu khat tawh tuilum tawh a bawngnawi a cikhum om cih zong hi loin tuilum beel tawh khuanawl mual ah hong na ngak viuviau in ka tun dong tua lai hong ngak a, ka tun teh niang beel sungah tuilum hong suah in inn dong hong tonpih a, ka lungdam dan tuni dong mangngilh lo hi. Guai, Jesu hong it dan ding hong khat vei ka tuat teh. 88 kuma Tedim pan mi vaikhak in zing ciang nai 3 in hong tung nei, ci-in ka nu ka pate vaikhak hi. A Tedim ah vai thupi khat om ahih ciang kei zing ciang ci a thei lo. Ka nu ka paten khuanawl mual ciang nai 3 a tung ding hong ngak uh in, ka tun loh teh tai khat hong pai in, ka tun loh teh tai khat hong pai in, ka tun loh teh tai khat hong pai in, ka tun loh teh tai khat hong pai in. Nitak nai 9 in suangsang na tung mawk uh hi. Kei a zing ciang a suangsang ka giah to le ka nu ka pate na om mawk. No a bang hi hi mawk, no hi taka ka pute khia bang hi nei uh ka ci leh, ka nun, nang nai 3 a hong tung ding ci na hih cianga na pa tawh khuanawl mual ciang kong dawn uh leh hong tung thei lo na hih cianga paam ciang dawn lai ni cin kong paipai uh leh suangsang ka tung uh hi ci mawk hi. I nu i paten maw nai khat i zekai nangawn lunghimawh ahih leh, aw Jesu in tuni-in ah hong lunghimawh ngel sinteh maw. Jesu in tuni-in ah kum 30 kum 40 bang pha kei in Topa kiang a zuan kha nai lote Jesu lunghimawh sinteh maw ka ci hi. Jesu in hong lunghimawh mahmah hi. Ei bek hong muang lo ahi. Kanaan nupinu a ta dam nadingin lamgei-ah Jesu sam hi. David tapa Jesu aw, ka tanu dawi vei hi, hong hehpih in ci mawk hi. Kihehpih pah lo hi. Kidawng pah lo hi. Cimtak lo hi. Maizum lo hi. Awng teitei hi. Kidawng tuan lo hi. Awng teitei hi. A mangthang Israel mite a ding bek hi kici lai hi. Kidawng lo hi. Awng teitei, delh teitei in tate an nek ding, ui piak ding kilawm lo hi kicihsan lai a. Tuate hi maw? Tua leh a lawhsam kai ve leh ci loin khukdinin, Jesu aw, man hi. Tate an nek ding, ui piak ding kilawm lo mah hi. Ahi zongin tate an a nek ciang sabuai tung panin a kia an nengte uiten tawm thei lai lo ding hiam a cih ciangin Jesu in, na upna lian hi, na tanu tun dam hi. Zing ciang ci lo hi, na tun ciang ci lo hi, tun dam hi. Palai hoih Kanaan nupinu hi. Aw, i gam a dingin kiko taktak sa hi. Topa aw, ko Zomite hong hehpih lo ding na hiam cih ngutngut taktak sa hi. Topa, i mai vil zawh kei buang le ei koi lam ah nga mawk ding. A pilna uh lah ngah pak lo ding hang a, a hauhna uh lah ngah pak lo ding hang a, a Topa mai i ngah bek leh i ma kiong ding hi ven. Palai hoih cihten Pasian maipha ngah uh hi. Palai hoih cihten dinmun kician nei uh hi. Palai hoih cihten suahtakna bukim ngah uh hi. Palai hoih cihten lungnopna ngah uh hi. USA gamah tu laitak bang thupi mahmah hiam cih leh na lian i sep zawh nadingin credit a hoih kul hi. Credit a hoih kei leh lamgei kitung thei hi. Homeless i cihte mihai om lo hi. Credit sia hi. Credit i cih pen sum hong tawi zahzah uh man taka i zatna bangbanga i loh kik kei leh a sia ahi. Tua hi leh kha lamah en ni ci leng Topan hu hong kawm ahih ciang i hu i zat kei leh i hu a credit a sia hi mawk lo ding maw leh. Topan khe hong kawm hi ven. Ama biakinnpi pai nadingin i zat kei leh i khe a credit a sia hi mawk lo ding maw leh. Topan khut hong kawm, ama minthan nadingin i lap kei leh i khut a credit a sia hi mawk lo ding maw leh. Topan sum le pai hong kawm a, sawm a khat khawng i khiat kei leh sawm a khat khia lote bel Sia Mung Tawng in Pasian sum gute na ngah gu ding ahih teh na kizom kei un ci hi. Lauhuai penpen hi, damiah sang lauhuai zaw lai hi ci hi. Sawm a khat a pia lo innkuan khawng pen damiah sang lauhuai zaw hi. Kiselh nai kei, kiphasak nai kei. Sawm a khat ka piak lai uh leh sawm a nih ka piak uh teh Pasian hong vak dan a nak kilamdang lua hi. Pasian hong vak dan. I piak tam semsem, Topa hong vakna lian semsem hi. En i piakte a beisa hi, bei lo hi. A kikholhna hi. Kikhol hi. Credit a hoih hiam? Na credit hoih hiam? Na hu a credit hoih hiam? Na khut, na khe, na mit, na bil, na kam a credit a hoih hiam? Tua ciangin palaite pen guallel ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh menta a cih actor, actress te pen, menta mite video a kizaih ciang guallel ngei lo hi. A kizaih ciangin a guallel lo sa ding a kizaih ahih manin a lailak khawngah a mentate khawngin a lelh dekdek hang a video zaihte a zo dingah a zaihsa ahih manin dente zo veve hi. Pasian palai eite pen, Jesu a um eite pen lamkalah hawkguam ling a hiam haksatna om mah inteh, a hiang Topan a zo dinga palai a hong koihsa hi. Halleluiah! A zo dinga palai a hong koihsa hi. Hehpihna tawh tunah khut na lamto dih, na lamto dih, na lamto dih, na lamto, na lamto, na lamto, na lamto. Kei a gualzo dinga Topan hong koihsa hi na ci lo. Khat, nih, thum. Kei a gualzo dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a gualzo dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a gualzo dinga Topan hong koihsa hi. Khut beng ni. Tun, kei a cidam dinga Topan hong koihsa hi. Khat, nih, thum. Kei a cidam dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a cidam dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a cidam dinga Topan hong koihsa hi. Khut beng leuleu, khut beng leuleu. Kei a suakta dinga Topan hong koihsa hi. Khat, nih, thum. Kei a suakta dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a suakta dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a suakta dinga Topan hong koihsa hi. Khut beng ziahziah. Kei a siangtho dinga Topan hong koihsa hi. Khat, nih, thum. Kei a siangtho dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a siangtho dinga Topan hong koihsa hi. Khat vei lai. Kei a siangtho dinga Topan hong koihsa hi. Kei Khazih palai hoih ka hi hi. Thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Kei Khazih palai hoih ka hi. Khat vei lai. Kei Khazih palai hoih ka hi. Khat vei lai. Kei Khazih palai hoih ka hi hi. Topan Khazih palaite ngah dinga hamphatna nam khempeuh hong ngahsak ta hen. Lungdam. Tun tawpna ahih manin ei teng laka Pasian nasem am khempeuh hong kahto unla, la dawng khat sa ding tawh tak ciangin ah siate hong pusuak dingin kithawi lian ding hi ta in, ordination service kilut ding ahih manin ah Pasian nasem khempeuh la dawng khat khuai-a sa lian ding ning paito ding uh hi pen ah tawh. Kawlgam pan, vaigam pan, gam suam khempeuh Pasian nasem khempeuh hong kahto uh. In, ZBCC ahi zongin Kawlgam pan, koi pan, sak pan, khang pan, ya. Africa nangawn pan om leng pai hen uh. Pasian nasemten la dawng khat hong sa lian ding uh hi, a la ding Sia Kam Mang tel ding hi. Thuzaksak pak ding. Naupangte Lai Siangtho lon ngah kidemna tuni tak ciangah hih lai-ah a ci kik ding maw? Tulsa panin ah, Portland panin ah, Louisville panin ah, ZCC Florida pan. Tua teng in hih lai-ah nitak teng ci ding hi maw? Na na kiging vo tua teng.